Үтүө күнүнэн күндү инникигэ хардыы научнай-практическай конференция кыттааччылара уонна дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Василий Васильев Үөһээ Бүлүү улууһун Маҥаас орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Эһиэхэ Маҥаас нэһилиэгин топонимиката диэн темаҕын чинчийэр үлэбин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Төрөөбүт төрүт түөлбэбитигэр Маҥаас төһө Маҥааска төһө элбэх күөл баара буолуой, ааттар хантан үөскээбитэ буолуой диэн санаан бу Маҥаас нэһилиэгин топонимиката диэн чинчийэр үлэ оҥоһулунна. Үлэ тоҕоостооҕо: сир аата, норуот олорон ааспыт сир килэтэ, үлэ сыала-соруга, бастакыта, дойдум сирин-уотун ааттарын үөрэтии, иккиһэ, биир саастыылаахтарбар төрөөбүт дойдуга тапталы аҕа саастаах дьоҥҥо убаастабылы күүһүрдүү, үлэ барыла, Маҥаас сирдэрин, күөллэрин ааттара, үлэ сабаҕалааһына, төрдүөн-ууһун төрөөбүт дойдутун историятын билэр кэриэстиир ыччат үүнэр, үксүүр, сайдар кэскиллээх. Топонимика сир-дойду аатын үөрэтэр, чинчийэр уонна быһаарар наука. Онтон гидронимнар күөллэр, өрүстэр, үрэхтэр ааттара аан маҥнай топонимнары үөрэппит киһинэн Гумбольдт буолар. Оттон Саха сирин топонимикатын Пекарскай уонна Багдарыын Сүлбэ үөрэппиттэрэ. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун топонимикатын Уйбаан Орһунскай дьарыктаммыта. Маҥаас аата хантан үөскээбитэй? Олохтоох кырдьаҕастар этэллэринэн, Мэйиктэн биир дьахтар маҥаас ынах энэллээх бу дойдуга эргэ тахсыбыт, эбэтэр олохтоох баай киһи бэйэтин маҥаас өҥнөөх ынаҕын биэрэн ол оҕону оҕо гынаары ииттибит. Онтон кинигэҕэ сурулларынан, Хаар Моҥол уола Маҥаас диэн киһи аатынан нэһилиэгин уларытан Маҥаас диир буолбуттар, сирдэр, күөллэр ааттара. Араас литератураны ырытан көрбүппүт түмүгэр күөллэр үксүн аата хайа диэки саталларынан, уута элбэҕинэн ааттаналлар эбит. Итэҕэл эмиэ оруолу оонньуур эбит. Өссө сорох күөллэр туох үүнээйи үүммүтүнэн, ханнык кыыл үөскээбитинэн ааттаналлар эбит. Ким олоро сылдьыбытынан уонна туох быһылаан буолбутунан ааттаммыт күөллэр эмиэ бааллар. Үлэбиттэн да аахпат, литературабыттан да көрдөххө, сирдэр ааттара хайдах сириттэн туох уратылааҕыттан, ким олохсуйа сылдьыбытыттан сүрдээҕэ тутулуктанар. Бу үлэни суруйан мин уруккуну элбэх тылы суолтатын биллим диэн сөп. Бу үлэм түмүгэр тыл историятын норуот олорон ааспыт олоҕун историятын кытта сибээстээн топонимиката куруһуогун ыытыахха сөп диэн санаатым. Оҕо бэйэтин төрөөбүт ийэ дойдутун таптыыр, ытыктыыр буола үөрэнэр. Убаастабыл, патриотизм тыынын биэрэр аналлаах. Хас биирдии оҕо төрөөбүт нэһилиэгин биллин диэн топонимнар уонна гидронимнар брошюраларын оҥорон уонна өссө да элбэх күөл аатын чинчийэр баҕалаахпын.